Shalom. Shalom. Horas amanginang doho sude ruas ni tuhata hami pasahaton selamat pasca paduahon madihita saluhutna. Selamat Paskah. Kristus Tuhan nunga hehe Kristus. Ale bangso ni debata marsurak jala marolop-olop mahamu. Jongjong mahamu di jolo ni debata uhut mangendehon puji-pujian di goarna. Tapuji matuhata marendehita sian buku ende nomor 30 tolu ayat sada sahatu ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Unang homa biar, ahu do bonana dohot ujungna, namangolu do, jala nong mate do au na jolo, jala idama, au do mangolu ro di saleleng ni leleng na, jala di au do anak kicu ni banua toru, dohot hamatean. Haleluya. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan, anak ni debata, naung mate tarsilang jalana hehe diari patoluhon, puji-pujian dot hamuliateon gustombahon rohanami tuho, dilehon hodo dirim tarsilang holan alani holongmu tu portibion, nunga talube hamatean, dosa marhite hama matemi nagabe hama mateni dosa dohot hadiron nami na lelengi jala heon mi
nahu pestahon hami sadarion, imanagabe haheon muningolu nang parngoluan nami rapon ho. Dibaeni, dang mabiar behami tuha matean manang tuha holomon, alahodo hangoluan dohot sondang di hami. Hupuji hami maho di bagasan hamuliaon ni haheonmu, naung paluahon hami nang sandok portibion. Jala ajari mahami asa togu haporsean nami, jala marpakirimon na manoktong tuho. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata di hari Paskah paduahon di Bornginon, ima sian 5 Musa onom, ayat 4 dohot ayat 7. Tangihon ma ale Israel, anggo Jahoba debatatai, Jahoba sasadado. Jala ikon gogoonmu mangajaron aka itu aka anakmu, jala taringotanmu do akai molo hudul-hudul ho di bagasan jabum, manang mardalani ho di pardalanan, manang laumodo peho, nang dung hehe muse. Ido sahatna, atong rap mangido gogo mahita siat tuhata debata. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami, maulaon nahombar tu patikni. Amin. Sapu
tato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan para siro amidahami nadangolon narodo hami tujolom manopoti dosa nami nagodangi masai godang do pangalausion nami di patikmu dang wargahon hami holong ni roham di bagasan Kristus namangondihon hami huboto hami do akan nasala naroa alai sai hututun hami do diri nami mangulahoni asih maroham unang uhum hami Tuhan unang jolo tabah hami ale Yesus biru-biru ni debata ingot mahami ale Tuhan ala ni dengga ni basam dohot asi ni roham sai unang paingot-ingot aka dosa ni haposoon nami dohot pangalosion nami sai ingot mahami hombar tu asi ni roham dohot denggan ni basam ala ni guarmu ale Tuhan Yesus marmar pamuati maroham di dosa nami nagodangi amin. Baga-baga di debata taringot tu hasesaan ni dosa songonondo pakaholongi ni debata di portibion bola do anak nanasar sadai di lehon asa unang mago ganop na porsea di ibana asa hangoluan nasa leleng ni leleng na di ibana hasa ngapon ma di debata na digincang amin. Turpuk epistel si jahanon dihita di bagasan hari Paskah paduahon di Bornginon imana tarsurat di Pesalmen 114 ayat sada 1 ayat 8 tajahama marsikat soring ujuna ruar Israel sian Misir pinoparni si Jakub sian bangso parhata bobang Jadi Juda gabe habadiaonna Israel gom-gomanna. Di ida lautimai gabe tolak jala sumurut tupudi ni ia Jordan. Mar hajingjang ma akadolok songon biru-biru tunggal, akarobean songon anak ni biru-biru. Ahado diho ale laut umbahen maporus ho, ale Jordan umbahen sumurut tupudi ho. Hamu ale akadolok umbahen mahu jingjang hamu songon biru-biru tunggal, hamu akarobeon songon anak ni biru-biru. Maradopon bohini Tuhani humutur-hutur maho, ale tanoon maradopon debata ni si Jakob.
Na paubahon dolok batu gabe ambar aek, batu ping gabe mual. Olat nima sahatna, martua ma akana tumangion hatani debata, jalanau peopsa. Amin. Tabegema ende puji-pujian sian kor ina.
taha tindakon maha porseautai, songon nahinia tindakon ni dongata sa porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sautu dosan, na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean sian tondi parbadia, andorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuatu banua toru, dungi tanom, na mula mangolu di hari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, disima ibana paima mula sogot tu tanoon, manguhumi alak na mangolu dohot namate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot ni asesaan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema lagu puji-pujian sian kor ama.
Damene debatana semurung sian saut naroha imana mangramuti akate-ate doho pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ora selama pasca madihita saluhuna hatani debata dihita imasian surat ni apostel Paulus naparjulu tuhuria Korin bidu 5 mamuka ayat onom rudi ayat walu ujahama dihita songonon dang denggan baritamuna dang dibotohamu oti pena asomi di asomi do sude na ni udii lasma iasma pabalihamu asom naung lelengi asa na ni udi nai baru hamu aidang na ni asoman hamu ainunga pola dibunuh biru-biru pasca humokop hita ima Kristus. Ope marpesta mahita di bagasan hapolinon dohot hasitongan unang ma marhite-hite pangasomi hajahaton jala harwaon naung bari ima sahatna. Di huriata HKBP nunga mentradisi mendarah daging do molo adong pesta bolon songon ari Natal dohot ari haheheon nitu hatta Jesusi pola lo bisa hali di pestahon di huria ima tar songon surung-surung doi di HKBP manang ido sebagian edokna HKBP is HKBP
alai anggia ma lam magodang hita manginang di panadaw tatu Jesus maka porsiai ibana di ngoluta jalalam tu denggan na gabi tiruan di akka pangalaho jala gabi pasu-pasu manang di dia pe hita mangulahon akka ulau taganup. Di pesta paduahonon haheon ni Tuhan Yesus sadarion disosoi Apostel Paulus do Huria Korin nang hita pe di partikian zaman alam majuon jala di tonga-tonga portibi nagok dosa nalam jorbut ni pangalaho ni colma. Pola di gobarhon Apostel Paulus ragam niya kadosa namat sa jorbut rorang gabedang denggan barita ni ruas ni Huriai. Jaladang patut si banggahonot to ni. Dosa naniula nasida ima songon ragi do ima nang asom naniudi. Tabotoro tahe manginang ragi apalagi hita kay nate. Jok do hita ra mabain akka kue kanidokan manang kue donat manang tape ya tape ulin wah banyak ya macam-macam makanan yang dicampur dengan ragi. Alai molo pangatusion ni hala Israel manang Yahudi ia ragi ima hasil fermentasi doi. Ragi manang bahasa aslina seor yaitu semua zat yang dapat mengakibatkan fermentasi dalam adonan atau cairan. Dan semua bahan yang kena ragi itu atau hametz yaitu segala sesuatu yang telah beragi atau mengalami fermentasi itu harus dibuang dari rumah orang Israel. Secara khusus ketika mereka seminggu lagi sebelum Paskah, maka apapun yang mengenai tentang ragi, sisa-sisa yang ada di dapur di rumah mereka itu harus dibersihkan. Maka mereka harus menyalakan lilin untuk mencari masih adakah ragi di rumah mereka. Suku-sukun dihita buasa pola di patudos Apostel Paulus yang ngolu ni halak nasetoktong mangulaon dosa songon ragi dui nanya soman. Persoalan na masa di Huria Korin ima masa parbolak-bolaton hinorhoni pangutusion di poda hak Kristenon berbeda-beda nasida mangatusi. Lam tajom do akka parbolatoni pola gabe tubuh akka kelompok-kelompok pro kontra jalana masih lesam. Begitu kompleks masalah di jemaat Korin. Kita tahu Korintus kota yang sangat strategis ya. Di sana pusat ilmuwan, ekonomi, budaya, agama-agama. Banyak orang-orang yang punya duit, yang kaya raya. Alai justru nasida pugos di Haporseaon. Sadasian persoalan natubu imataring itu dosa parmainanon namasa di tonga-tonga ni Huria. Mulut aja di ayat sada didok disi di parjolma nioli ni amana. Mulo sasahali saya tinoton do akas sinetron. Pinabereng ma boido di sada ina muli tu sada bawa masing-masing mabuan anak nabi di sada tiki dang masih botowan mangulibe anak non los ima nasidana dua kaniro omakna boy gabisi matuana. Luar biasa. Di pihak nasing boido sah-sah saja. Tolu manang opak ripena kan itu. Jala godang nari dope akar ragam na boy
hita mangukurisian sudut haporsioni hak kristenon. Jadi mabege nama sai songgok do rohani apostol Paulus gabe dipaingot mahuriai asa halak Kristen nang porsia di bagasan Kristusi ikon mangolu do di bagasan hapolinon jalaliasian hajahaton parmainanon. Dosai unang gabe menyebar gabe partuk Tuhan di tonga-tonga ni huria. Songon penyakit kanker yang sudah merambat ke seluruh tubuh. Naboi pamatehon jolmai. Otipe na asomi di asomi dosude na di udii itak na di udii gabe asom karena sudah diragi dia. Puasa pola ikon dilarang. Asa unang songon nanya somani unang songon ragi. Alasan utama dari larangan ini sangat mungkin ditemukan dalam ajaran di Padan Narobi. Mereka memandang bahwa fermentasi sebagai melambangkan kecemaran, kejahatan, ketidaksucian moral. Jadi molo tajaha di Markus 8 ayat 15. Mace jok do Yesus patudu songon ragi ni halak Parisei menunjuk kepada tradisi keagamaan mereka bila mana mereka menyampingkan perintah Allah yang benar. Jangan sampai dipengaruhi oleh ragi orang Farisi, kata Yesus kepada murid-muridnya. Karena tradisi-tradisi nenek moyang mereka itu bisa diangkat menjadi satu hukum. Hape boy doi dan sesuai itu lomoni rohani debata. Yesus sangat menentang tradisi yang dibuat oleh manusia jika itu bertentangan dengan kehendak Allah. Tradisi atau peraturan harus dilandaskan pada kebenaran yang sesuai dengan dalam Alkitab melalui firman Tuhan. Dan gereja-gereja pada saat sekarang harus berani melawan kecenderungan untuk mengagungkan tradisi ini. Sering sekali hikmat manusia menjadi tradisi gereja. Saya sangat menentang. Apalagi molonga selesai acara huria, manang acara pesta aham. Molonunga sanga hubege aduh edeni nanwangi. Orang ketiga rutahe. Danga dong rencana kuinna. Cinta tuho. Ubo todo salah. Ale dulahon kan itu. Bagi saya itu lagu perzinahan lah ya, selingkuh. Saya sangat benci mendengar lagu itu. Alai ido di halomohon ni orang jolma kan ido kan. Mungkin termasuk dohi tadi sih. Berarti kita melegalkan, mensahkan, oh itu benar. Kita ikut memeteraikan, nggak apa-apa itu, lagu itu pun salah ya sudahlah. Toh banyak kok orang yang melakukan itu kan gitu. Sugari ketat RPP tak tegas, mau larung nama ngedehoni. Ona RPP ya ti, bohado. Terserahlah pengarangnya mau yang menyanyikannya marah sama saya silahkanlah. Termasuk ragi Herodes adalah sama dengan ragi orang Saduki. Istilah inilah menunjuk kepada jiwa yang terlalu sekuler, terlalu menduniawi. Ya. Tidak lagi dapat memilah-milah mana yang rohani. Boleh kita bersuka cita, bernyanyi-nyanyi. Tapi harus kita lihat dulu ya. Lagu apa yang kita nyanyikan itu. Aku saya juk dohudok kotu amata. Nang saya dehoni di diarok kapiniku. Telusuri jo hata-hata narong disi. Ode batamu lah jadi nabolonin naro kan. Berarti penciptanya itu pengarangnya itu jangan-jangan dan Kristen kan itu kan. Aku boto bang. Waduh kita menilai aka lagu nasongoni. Tetapi itu sudah menjadi sah-sah saja ya. Kita menyanyikan itu. Gereja harus bertindak dengan tegas.
Akka pangulahon naboy gabe batu partuk Tuhan dosa di tonga-tonga ni huria. Filsafat humanisme sekarang saya mendiskusikan itu kepada anak-anak di rumah. Di luar negeri, negara maju, Jepang, negara liberal, untuk apa berkeluarga? Untuk apa menikah? Kalau mau menikah, ya sama benda yang dia kasihi, ya, yang dia cinta, yang dia sayangi. Masa sih orang bisa menikah dengan mobil? Masa sih orang bisa menikah dengan boneka? Ya kalau kata kasarnya udah senewen kali itu kan gitu. Imanong ramun dosa nih. Nah di Portibion mereka tidak dapat lagi melihat kacamata rohaninya, benarkah itu atau tidak. Ya kalau mau berkeluarga tidak usah punya anak lah katanya ya. Ada gereja-gereja tertentu memberkati perkawinan sejenis. Rusaklah moral kita ini kan begitu. Yang sekarang marak dengan LGBT ya. Tabo torotahe akan tua-tua nama LGBT. Tahulah ya. Lesbian, gay, ada musik, bisex, transgender. Nah, itu sudah mengarah kepada hal-hal yang sangat-sangat ulaun naramun. Jadi untuk menyikapi hajahaton namasa di Huria Korin, dipatudos Apostel Paulus doi songon pengaruh ni asom sautiki naboi hatok mangasomi itak naniudii. Songoni madosa hajahatoni boi hatok merambat jalak manegai parsaoran punguan di tonga-tonga ni Huria. Alanima di sosohon Apostel Paulus asa Huriai ikon ias. Aka jolma nani udi na ibaru na ias yan asom. Jolma ne baru ima jolma nong porsea jalak mangolu di bagasan hapolinon hobar tuholong ni Kristusi. Ala boha ala nunga pola mate. Jesusi humokop hita pardosa. Ibana do biru-biru ni debata. Nunga pola dibunuh biru-biru paskai humokop hita pardosa. Binahen ni mudar naido na argai na somar lidangi ubahen na malua hita sian dosata. Uriani itu hata pola 2 hari hita mames tahun hari haheheo ni Jesusi. Sasitonga ikon Jepang do dihita di bagasan ngulu ne paru. Marhite proses hamu baun. Transformasi sian jolma nabur namaralo tulomo ni rohai de bata. Gabe jolma ne baru. Nama ngulu di bagasan Kristus. Itu di doa Apostel Paulus. Dang di botohamu daging munado inganan to di porbadia di bidu onom. Molo di bidu tolu ayat tolu hamu do surat ni Kristusin supaya kita menjadi teladan bagi orang-orang muda pada saat ini. Alani do di dok Apostel Paulus ala nunga mate biru-biru ni paskai humokop hita. Ikon marlas ni roha do hita. Marpesta di bagasan hapulinon dohot hasitongan. Madiodoh Apostel Paulus hakikat menang jati diri ni punguannya karena porsea dilihat Portibion. Maka karakter Kristus itu menjadi karakter kita, menjadi jati diri kita.
Tang pola riko dihita hola mamakehon silang, pakai hor kita silang manang tabain silangi gabe aksesoris di mobil, di jabutta. Hal-hal yang rohani, alai dang adong hatari daan di tonga-tonga ni ngoluta. Untuk apa itu? Nah alani do marhite haheon ni Jesusi ikon marpesta do kita, ikon boy do kita ngolut ta berdampak marparbuihon lasni roha do olop-olop di bagasan ngolu na bermoral, na beretika. Marhite aka pakatayon talu mobi aka pambahenan. Uriani tuhata alani do ikon boy do kita gabe mimbar manang di diape hita mangulahon aka ulota gabe sitidangi hita ya haheoni Yesusi membawakan transformasi. Saya sudah ungkapkan di minggu buha-buha ijuk natwari bahwa ketika Yesus bangkit, perempuan-perempuan datang ke kuburnya untuk meminyaki, membawa rempah-rempah. Tetapi tujuan mereka itu tidak bisa dilakukan. Alanya perjumpaan Yesus membawakan pembaharuan, transformasi. Dengan kebangkitan Kristus itu, Yesus merobohkan tembok pemisah antara laki-laki dengan perempuan. Menurut pemahaman halak Yahudi, perempuan itu subordinasi. Kelas 2 ya. Dang boy perempuan gak bisa tidangi di pengadilan apalagi. Perempuan tidak dapat dipercaya. Perempuan tidak dapat duduk bersama dengan laki-laki di bagas joro. Itu dibahen tirai pemisah antara laki-laki dengan perempuan. Dan itu juga lah yang diikuti tradisi ini oleh agama lain. Harus ada tirainya. Tapi Yesus merobohkan tembok pemisah itu. Perempuan tidak dapat membaca Alkitab. Apalagi memilikinya secara pribadi kan gitu. Tapi dengan kebangkitan Kristus, perjumpaan dengan perempuan itu membuat mereka menjadi saksi. Dan perempuan itu dapat dipercaya. Nah alanido biasanya molo pesta Paskah, los disido pesta pareon aka seksi perempuan di seluruh HKBP di Sadok Portibion kanido. Nah alanido dison mahita naing mamereng. Bagaimana gereja mampu untuk hadir di tengah-tengah haramunon ni Portibion kita sebagai pribadi-pribadi. Tarlumobima hita aka natoras. Pohado tutu hita manginang. Odo tugas dohot tanggung jawab ta. Tuaka sudut na oposo. Bagaimana supaya kita mengadakan rumah itu adalah institusi yang terkecil. Itulah lembaga. Supaya rumah itu menjadi homeschooling bagi anak-anak kita menerima edukasi pendidikan ya di Dahe supaya mereka bermoral, mereka beretika, mereka beriman kepada Kristus yang mati dan bangkit itu dan naik ke sorga. Riko do dihita pala di Tikion, sudah do anak kota, ubereng studi penelusuran, molonga rata-rata umur 1 tahun, aka yanak kon manang aka pohoputta, kebanyakan saya melihat itu sudah difasilitasi dengan gadget ya. Umur 1 tahun.
dengan konsep orang tua asal mamena imana di sini, tenang imana di sini. Ya. Diberikan handphone ini, dia ketik-ketik saja ya. Kecil-kecil sudah tahu baca bahasa Inggris gitu ya. Padahal dia belum bisa melihat apa itu ABCD, tapi udah ngerti, dia pindah ke sana, pindah ke sini. Seperti itu. Luar biasa ya. Anak-anak kita sekarang remaja-remaja, jangankan remaja, anak SD. Ya. Kalau sudah diketik saja porn, sudahlah keluar semuanya itu kan. Saya nggak tahu sekarang ini Kominfo untuk menghempang itu, si tontonan naso si berengon kan itu. Tapi itulah sekarang ini yang sudah merebak. Maka ada banyak kejahatan-kejahatan, ada banyak dosa-dosa seksual di tengah-tengah perkembangan anak-anak kita, remaja-remaja. Parlumu Bima di kota-kota besar, di kota-kota pendidikan. Ada banyak anak-anak yang lahir tanpa ayahnya kan gitu. Roma Akka dongan diadopsi mak kan itu kan asiroha. Tak jelas. Padahal anak itu tak bersalah kan begitu. Dia juga punya hak untuk dilindungi, diberikan kehidupan. Menerima pendidikan yang benar. Itulah roh-roh zaman nuangon nabongot tu parsauran ni kuria. Waduh hajonjongan hita songon kuria di tonga-tonga ni porti binaramunon. Alani do ikon berpartisipasi aktif do hita manginang mangalihona kapoda. Tuakayana kota rumah itu menjadi starting point kita untuk menyampaikan tentang moral kepada anak-anak kita. Supaya mereka menjadi generasi-generasi yang takut akan Tuhan. Namono nuaingon do gudang ni akar ruas ni kuria. Kalau kita melihat di pengadilan agama, ternyata banyak di sana kasus perceraian. Bukan saja ruas HKBP ya, semua rata-rata orang Kristen yang punya masalah. Kasusnya tuh kasus papi Tuhon tuh ikan itu rata-rata. Nah alani do oma na gabe pergumulan di hita. Ikon marlas ni roha do hita songon edeni pungan inanai nakinani songonang ya. Songonang naik hitaon namar Tuhani. Termasuk lagu Ama. Termasuk favorit lagu saya. Edehon, Jesusi Edehon. Itulah yang harusnya menjadi kehidupan kita yang terus menjadi sitidangi kita di tonga-tonga ninguluon marhite hanguluata. Imana boy gabe renungan di hita manginang bahwa Yesus mengutus kita di tengah-tengah serigala. Kita ingat Firefox itu serigala ya. Maka kita diutus di situ. Kita buka internet, tapi sekarang orang lebih banyak memakai Chrome. Dulu belum ada Chrome, Firefox. Begitu luar biasanya arus yang sangat deras. Semua dosa-dosa di situ terpampang dengan leluasanya. Oma tugas ta bohado asa tahamonation ma disudi dingkan bahasa ni tu hatta Jesusi nau hehe ibana sian hamatiani asa mapuan hai baruon mentransformasi kehidupan kita asa unang kita gabe batu partuk Tuhan manang di dia pe kita mangulahon aka ulauta amin artangyang maita muliate madiho ali Tuhan Yesus Tuhan nami hodo biru-biru paskai nong mate makokop hami pardosa jalan nunga hehe ho Tuhan laho paluaho kami
mangaleon hanguluan manoptong. Asimaroham pargogoy hami marhitit udim. Asa toktong hami mangwawhoni di hanguluan nami. Tadi mahami Tuhan songon halak na porsea diho sian akana so porsea. Asa marhiti pangulon nami hanguluan nami gabe tiruan hami. Tarlumobima tuaka sudut na poso mengadopi akadosa naramun di tonga-tonga ni portibion. Asiroham Tuhan asa toktong kami mangulu di pagasan hapolinon nasian hoi tuhot habadiaw nasion. Atong sahak di homa salu na ruas ni huriam. Na mangulahon akka ulaon na mulai sian akka na met ro di matua. Sudi akka na posom akka parhaladumi. Hupasat hamima pamatang ng todinami tu tangan muna badiay. Ajari hami Tuhan asa toktong hami gabe sitiruon di hata nang dipambahenan tarlumubi manang di haporson nami. Asa marhiteboy hupatu dohok kami gabe sira gabe panondang hami manang di diape hami mangulaon akaulan nami. Atong dibornginon saha di homa hami nang dinaman nang mula pe hami anon sian bagasmon ramoti dongani hami. Sahat hami tu bagas nami di bagasan las nirohadang kurang manangaha. Hupuji hami mahu di bagasan Kristus Tuhan nami muliate maroha nami diho. Amin. Mare de mahita muse laos tapasahat ma peliata napa duahon. Saluda
yang mahita. Ali debata amanamina di Banua Gijang, hodo harorwani saluhut silihun-lihuna dinggan, doho nasa ulibasa nama uliutus. Pupasahat hami masian nanilhom mitu hami pilihan nami tuho. Sejalo mai gabe uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jaramoti, asahu parsak kami pilihanon patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhai marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asalam girgir hami mandok moliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manamina di Banua Gijang, sai pinorbadi amakuarmu, se Roma harajaon, se saut malomo ni roham di Banua Tongaon songona di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asim marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di pasar honma damena tutodin.